Lamsogo North East Tripura nai tongnai joto khajani takhuk tei bukhuk chwngno ang tongo norok logi Jamai Debbarma. Tamni hwnkhe chwng norokno salbrumno kok rimani tongo chini North East Tripura habanokni bwkhaktwi khoroksa yakhe tei khoroksani kokthairokno chwng chini o wngtong jorani koklam pandao chini North East Tripura ni bwkhaktwi norokno chwng kaham kokthai yakheba Tripura hasteo wng tongmani o koklamrokno chwng haino hai chwng salbrumno norokno kok rimani bagwi chwng khoroksa thwngkwrwng, rwchap kwrwng yakhe sumui sukwrwng yakheba dopha hamkraini bagwi tang bwtang tangwi tongnairokni khuktwi chwng salbrumno norokno kok rimani bagwi chwng khoroksa tei khoroksani khuktwi chwng norokni thani o twi phaio. Obo hai kheno tinibo chwng haino hai chini North East Tripura habanogo phai sokphaijak, norok to bono kwtal khe sinimung rina nangya, tamni hwnkhe tini borok onek swkangni hoiteno Tiprasa rokni bagwi kwbangma khlaiwi, choba khlaiwi, kwbangma sakno, sakni lengmano lengya khlaiwi satungbo watwibo okhorwi, tini yakung yaklam kichik riwi tini obo hai khe Tiprasa rokni bagwi samung tang bwtang tangwi phaijak. Obo hai kheno chini studio phai sokphaijak chini lai thanai jorao minister tongmani chini Tiprasa hamkrai montri, chini borom gwnang Sir Mevar Kumar chini studio phai sokphaikha. Hwnkhe puilano lamsogo chini North East Tripura habanogo, sir nono. Khulumkha, hambai. Puilano tini nwng bai chwng chini North East Tripura habanogo nono ringmani yakheba nini jora kesepno chwngno jora rimani bagwi nono teisa haino hai chini North East Tripura ni bwkhaktwi nono bo belai hambai sir. Hambai. Hwnkhe puila kok khe omono chwng nwng bai tini koklam salainani yakheba lukurokno chwng chini North East Tripura ni bwkhaktwi obono saimani no muchungmani, tamni hwnkhe bwskangni salo to 25 salmari o tini NLFT rokni bwkhaktwi kaisa hatai kotoro lama bondo khlaijak eba lahar mwthakjaknai, mane kholopjaknai hinwi je miyao borom gwnang Daniel Marak je thairok naikha bondo khlainani bagwi, phiyaba borok 21 ta dabini twi hinwi borok sao. Hwnkhe abono twi le sir nwng bo hairok uansuk ba dabirok, phiyaba chwng nugwi mankha. Lai thanai kwbangma chini raja rokni amal rok kheno tini chwng Tiprasa rokni bagwi majra agreement kwbangma bai khe agreement khlaikha. Hwnkhe phiyaba tabuk su jora kaisa phano fulfill wngya. Hwnkhe tini bwskang 25 tarigo bo bai kheno achuknai, tini lama rasta roko andolon khlainai. Hwnkhe norokni puila je Tipra Motha, sorry, Tipra Motha IPFT rok je norok puila songcha phuru rogo je norok bo sanwi phaio, bai kheno Tiprasani manthai ba Tiprasani je kosto tekto manwi tongmani aborokno twi kisa chini lukurokno kisa sai khnai rwchap, aborok twi bo hai sanani muchung. Belai khe hambai chini Jimmy no tei chini North East Tripura ne, North East tangmani? North East. North East Tripura ni channel no ang khabai khubai lamsogo tei hambai rogo. Ang onek dini pore o media o nukjakha. Norok sai mano je chwng chini Tipra harokni, Tiprasa rokni je birman abo kakya. Hwnkhe chwng Jimmy swngmani je phainai 25 tarigo chini samthanai NLFT returnees rok borok je road block khaina hai khna ang bo kisa khna kha. Abo khe tam sanai chwng belai kheno agini to ang rwksai sana muchugo. Chwng belai no kapal hamya. Chwng belai no bui bai cherjak ya. Ang to baire thangwi chwng nukgo. Bolong borok to su Tipra simi ya. Omo hai freedom fighters chwng borokno hino. Nagaland tongo, Assam o tongo, Mizoram o tongo, onek jaga pai tongo. Especially North East India o. Ang nukha chini Assam o ULFA. Jokhon borok surrender rikha, accord khlaikha. Borokno belai borok tuidulu. Aroni sorkar rok, government rok borokno belai khe maya khlaio. Tei borokno je subidar borokno khlai rio. Ang nukha mokol baino. Aroni returnees rok, ULFA rok onek khusi o tongo. Phiyaba Tripura rajyo o chwng nukha TNV hoite, TPL hoite kwbangma surrender khlaikha, agreement khlaikha, accord khlaikha. Phiyaba borokno jekunu sorkar wngthung, tama CPM, tama Congress, even tama BJP, borok kaham khe tuldul ya. Borok je agreement mote, accord ni mote borok bono fulfill khaijak ya. Abono ekta karon. Boni bagwi chwng nukha je Tripura rajyo o omo hai jwngjal wngwi tongmani. Even TNV Accord nok sai mano. Kwbangma TNV Accord abo bo fulfill wngya. Borok abono kaijokari khlaiya. Abo belai drawback. NLFT hindi, ATTF hindi, kwbangma bolong borok, borok surrender wi phaikha, peace talk khai phaikha, chikon chakan borok dabi toi phaikha. Kintu a dabi rokno borok thik mote riya, implement khlaiya. Jekhono sorkar ang saka, CPM bo haino, Congress bo haino, BJP bo haino. Aboni bagwi o jwngjal kakya. Phiyaba buini deso chwng nukgo. Ang example rwkha, nini ULFA, Assam rogo. Aroni ULFA ni bang onek sinilaigo, kok salaigo. Borok khe onek subida manwi tongo borok. Ei Tripura rajyo abo khe betikrom. Aboni bagwi sombona borok sontusto wngya na. Borokno chini phainai rokno borokno borok welcome khlaiya na. Kaham mote borok suba rwya na. Ei aboni bagwi borok obai khlai maje maje ang nukha borok road block khlailio, hai khlailio borok hunger strike ma khlaio, omo hai wnglai. Abo belai kheno unfortunate, belai durbhagyo. Sir, obo je tabuk bo, obo to tabuk je chini Tiprasa rokni sanmung, yakhe ba chini manthaino chwng to abo sanlaimani abo bisi brum brum, yakhe ba tal brum brum ma wngwi thangkha tabuk to je wngmani. Phiya ba norokni tei kaisa haino hai lai thangjak jorani kokno nono swngnani phaichungo ang kholoknani digi ma thangkha, tamni hwnkhe norok je IPFT je songchaui jebabe lukurokni, je lukurokni dukhu kostono je seplainani hinwi je Tipraland hinwi norok tei sanmani. Phiya ba tabuk obo hai Tipraland je bumung khnamani nwng je IPFT o tongphuru o, tini norok je puila chengphuru o, je IPFT norok puila chengphuru o, mane bobo hai khe chengwi tabuk bobo hai bo, mane o Tipraland rokni, obo, mane koktwma rok bwswk jora twi kok mane mari ba raida chengjagwi tong? Belai khe nwng kaham proshno khlaikha. Abo belai kheno chini lukurok, chini sadharon bororok abo sina dorkar. Ang kisa marik senai de tini statehood demand, the separate state demand, bon hoite phaikha. Ang mui tongo chini khoroksa khwk neta kaham, abo Khowai ni no, chini Biswa Debbarma. Ang boni follower, ang bono belai hamjago. Biswa Debbarma Khowai ni borok. Bo belai khe lekha kwrwng, kok kwrwng, buddhi gwnang, giyani guni borok. Chwng joto sai mano. Bo jokhon te TSF president khai tongphuru, chwng chwrai kho, ang nukha. Bo duita kok salangkha chwngno. Ang ta phano mui tongmano. Chini Tiprasani bagwi kwnwi lama tong sing sao. Only two way out for our survival. Chwng kwthang tong thana khe Tripura o kwnwi lama ma himwi sao bo. Kaisa khe bo tamo saka, chwng alada mangnai, a dopha kotorok bai chwng alada ma kaknai, then mane separate state ma khainai. Hai ang khlaiba, borok misil thanglaigwi, gwdal thanglaigwi, chwng ek mo thangma chao hwnwi sao. Omono kai, bomo chwng muchung chwng swng aphuru bo. Aphuru ang chwrai ang sai mano. Chwng duita lama tong sio. Ekta lama khai, chwng borok bai kak khele alada khe tongna nangnai. Tei kaisa khe kwdal thanglaigwi borok bai jati soklaigwi, bonduk khalaigwi tong thalai sinai sidi. Abo kuno problem kwrwi kha. Kalai bolai wnglaigwi, boni kok swnglaigwi, chwng borok bai gwdalwi thanglai, thanglai khe tei kuno problem kwrwi sa. Tei kaisa hwnkhe chwng jodi si kwkak khe phaima hwnkhe, abo bo first schedule kok, first schedule, mane separate state, alada khe borok kak ma hwnkhe chwng upai wngnai. O duita upai hibo sao. Chwng si tabo sajidi, nwng bo lama himnai. Abra ang taphano bwkha tong. Khoroksa Biswa Debbarma chwng kwma kha. Abo belai khe durbhagyo. Bo hai borok giyani guni borok chwng kwma kha. Tini obono ang uansogo. Bono separate state ni kok salangmani. Abo 80 dangani swkang. Tabuk ang kisa sana muchungo, serok sana muchungo, kwbang kwbangma sikla rok sai maya kho, ang short khe sanai. Je borok 80 danga nukya, aborok onubhob khai maya. Jokhon 80 danga nang phuru ang sikla, ang khasika, ang pura sai mankha. Jebabe chwngno borok thwngkha, taboni sikla rok, 80 ni pore achainai rok, abo siya. Abo chwng bukto buk wngna nango. Abo ek torfa wng thangkha ain. Aphuru Bamsom sorkar, CPM sorkar, Dosrot Deb babu haino tongo, montri tongo. Jokhon te danga nangphuru hwnkhe Biman Chakraborty kharwi thangkha. Bo khe tangwi West Bengal thang tongwi kha. Bo aswk nadi phaji. Biman Chakraborty khe kharwi thangkha West Bengal o, Dosrot babu khe in charge. Bo khe ma tongkha, Dosrot Debbarma, Deb hwnkhe Tripura o tongkha. Danga nangkha. Ek torfa. Chwng mokol ang ni khud nukjak. Borokno khe police saijo khaio. Kubun dopha borok wansa rok khai police dress nagwi police baksa baksa thango. Chini para sok sao. Chwng khai ma kharo. Police hwnkhe to neutral thang nangnai. Danga stop khai nangnai. Je baba, je baba ni danga de Tiprasa songkha kom. Aro khe nwng protect ma khainai. Je wansa songkha kom aro borok protect ma khainai. Obo se nang le sorkar khe hai si ble. Kintu haiya. Ekdom proman nukjak. Abo ang simiya. Sa je borok khachinai. Joto sai mano. Mane a jorao. A jorao. Borok khe police dol dol police bai baksa thang chini para sogo. Chwngno tano, kogo, togo. Police hwnkhe chwng to chini police kwrwi. Hwnkhe police si borok ni digi dai samung tango. Tar mane obo ekta betikrom. Kwbangma chini borok bahai buthar thakha thwikha. Ang je khud ang Teliamura ni chwrai, ang Teliamura achaio. Ani chutuni jaga, ani thauni jaga, Teliamura bazar o. Aro ang tor ang saimano. Bora Teliamura o chini borok mano. Jamatia, Debbarma, Koloi. Wansa khe si kwrwi. A jorao. Kintu police no chwngno saijo khaiya. Chwng sakha borok chwngno police camp ri di, riya borok. Aro Jamatia para o chwng sakha, chwngno police camp ri di, riya borok police camp riya. Ei hai khlai, ek torfa khlai, borok chwngno Bamfront amalo tekto khlai kha. Borok chwngno tekto khlai kha, borok chwngno tam sanai, sorbonas khlai kha. Abo pok thangjaknai kok ya. Tini abang ang ma sao, tamoni chwrai rok mokol nukya gwi borok khasiya siya. Chwngno bwswk khe borok satok kha. CPM amalo. Tini aboni mang takhuk bukhurok ang ma sanai je chwng dojjo ma tongnai, chwng kha ma loknai, je borok experience, je borok mokol nukjak, sijak, boni thani chwng swrwngna dorkar. Chwng bahai khlai, chwng chini Tiprasa rok obo wngwi phaikha. Tini ang taisa kok ang muitu mankha. Abo jut amalo, 1992, 93 dogo. 92 thik gothona wngkha na, 92 o aboro ang college pai tongo, college pai drop. Jokhon te chwng thanglaikha Tulasikogo. Abo ang, aro bo ang kok saka, abo ang tewaisa repeat khaina muchungo. Tulasiko bazar ang thangkha, abo chwng TSF khlaio. Ringnai borok ma kannai, aro Tulasiko 12 school, high school to, aro to CPM mangno. Kebo nini aro ringnai borok kanai kwrwi. I government order rikha je colour miligwi kam borok kamano. Tin Tiprajwk rok hinwi order rikha government. Hingke o government mote no chwng chi tang tangkha, chwng headmaster saka, chwng kisa meeting khlainai o jaga, borok allow khlaikha. Government order rikha je chini Tiprajwk rok sari kana nangya, rong miligwi rignai kanmano. O blue rong khlai, khai, rignai kanmani government order rikha. Hingke chwng meeting khlai likha jaga. Ang tongo, tabuk tongmano, chini Bijay Debbarma Khowai ni nok saimano, nini businessman Bijay da Bijay bobo tongo, tei koijon borok tongo chwng thanglaikha. Jokhon chwng meeting khaina hapsongkha, hingkheno je CPM cadre rok chwngno gurikha, chwngno buna hinwi. Chwng kharmang, kharmang nok saimano, Tulasiko bad hoite chebri bodo kharwi phai. Gari se kanu su juru maliya se. Aro hadi rwphre jama chwng, rwphre jai, rwphre jai, dabi ko busi bujakha. Tulasiko bad hoite chebri bodo chwng kharwi ma phaikha. Kintu belai khe ang abo kok samo chuma khe, abo chwng tin tamo oprad wngkha ba? Chwng saka, chini borok rokno rini kanani bagwi chwng bono koi kha, bujok kha. Government order rikha, chwng nirok sari ta Janjani, janjani, culture no culture no twiwi nirok rini kanwi school o phaimano. 11, 12 pore aswk chwng samano. Chwng kuno aro chwngno ba abo chalaikha. Phiya ba ang abo tamo sana muchungo, ang belai khusi wngkha. A jaga o tini ang 2018 o borok ano IPFT ni wngwi ano borok MLA khe rwkha, borok ano vote rikha, borok ano hamjakha. Tak phano kwbangma Tulasiko ni borok rok, aro Assam ni borok rok ano phone khaio, ano hamjago. Abo ang belai khe ani nije bektigoto ang tamo sanai belai khusi wngkha. Tabuk nini kaisa khe belai important kok samani. Chwng je tangwi separate state ba alada rajyo nangkha. Age to aswk jora lobai dabi khlailaiya. Ang sai tangkha Biswa Debbarma, bo salangkha, chwng duita lama himna nangnai. Kaisa chwng kakna nangnai, kaisa borok gwdalna nangnai. Borok bai tonglaina hwnkhai. Hakhe chini o duita ni chini upai hinbo samani. Ei aboni pokhe chwng 2008 o ang muitu mankha. Ang chwng TSF khaimani pore o ang INPT hapkha. INPT na aphuru AGS ang. Aro kwbangma chini tongo. Adoron chini kwbangma neta rok phaibaikha. Hwnkhe Proboti school o chwng kaisa conference khlai laikha. A conference o chwng kaisa dolsa chwng prostab narwkkha. Chini yong rok. Chini INPT o chwng resolution pass khlai di, kaisa dabi sonot narwk di. Kwbangma dabi tongo, aro bisingo ekta dabi narwk di je ADC area no separate state khlainai. Abo chini dabi narwk di hinwi chwng prostab tobokha INPT conference o. Chini aphuru Bikaram Hol tongo, chini Rabindra Debbarma tongo, nini tei Jagadish Debbarma tongo, tei nini Nobendra Jamatia, borok tongo aphuru. Hwnkhe chwng seminar khlaikha, salaikha. Erpore seminar khlaikha. Seminar o bahaino 80% borokno yes, o dabi no chajago, hamjago. Kintu masa musi neta rok chajakni bagwi chwng abono resolution pass khlai manliya. INPT, aphuru ang AGS. Boni pore o chwng je like minded, je separate state hamjaknai rok, 2008 o chwng guri laikha, campaign khlai laikha. Public support to tong kwrwi, chwng public opinion naina bagwi chwng guri laikha. Korbuk o thanglaikha, yang nini Ambaha thanglaikha, aphuru ang ta muitu mano, ang masa tongo o jaga, chini Bidyut Debbarma tongo, chwng bono Pherang hwno. Hwnkhe nini tei khe tongo chini Rana Kishore Reang, Rana Kishore Reang, hwnkhe Buddha Debbarma, chwng koijon neta khlaiwi chwng guri laikha. Public opinion nana bagwi 2008 o je chwng INPT no chwng, INPT neta no chwng, kintu chwng chini borok kwtal dabi no hede hede hamjak. ADC area no separate state rajyo, kwtal rajyo khaina mang, no hede hamjak no chwng proja khaina bo chwng thangkha. Ang masa Bidyut, hwnkhe Rana Kishore Reang, Rana Kishore bo thwijakha, tei Buddha Debbarma khe teibo tongna, aswk ang muitu mankha, chwng thanglaikha. Abono khwnagwi chwngno party ni hoite suspend khe rikha. Mane INPT INPT hoite. INPT hoite chwngno expel khe rikha borok. Chini borok party birodhi. Party birodhi samung khlai hwnwi. Abo ang muitu mankha chini Romdev Debbarma song aphuru GS tongo party ni, INPT ni. Bo borok kaham ni thwijak. Chwng pas soi jon neta rokno, young neta rokno chwngno borok party suspend khe rikha. Mane birodhi. Birodhi, borok chini party birodhi khlaio hwnwi chwngno chithi rw expel, suspension chithi mankha chwng. Show cause notice khai suspend rikha. Ei, obo pore kheno chwng hari, chwng to kaham ni mang sama si, tamo chwngno borok party birodhi khe chwngno show cause borok khe party expel khe ri. Hwnkhe chwng kake NC no thanglaikha. NC no thang saikha, daidi chwngno hakhe borok party ni birodhi hwnwi bo borok INPT ni obo advisor to, chairman tongmani bo. Bono thang saikha hai khlaikha tamo khainai. Hwnkhe chwng bono sakha, phai chwng kaisa group ma khlailai sinai. Je like minded, sabo sabo Tripura state hamjak, sabo sabo ADC no separate state hamjak, chwng kaisa group ma khlailai sinai. Hakhe chwng chukti khlailai, group khlailaiwi chwng NC Debbarma netritwe 2009 4 tarik March tangwi tongkha. 2009 4 tarik March chwng Khumulwngo INPT hoite chwng kagwi thangkha. Kagwi mane kagwi chwng IPFT gothon khaikha. Abo se asol bo thana. Hwnkhe chwng 2009 o hwnkhe Khumulwngo chwng je mama ring laikha chwng. Sabo sabo separate state hamjak. Chwng INPT hoite chwng kagwi thangkha. Hwnkhe NC Debbarma netritwe aphuru bo INPT ni advisor chairman. NC Debbarma. Boni netritwe chwng tabuk ang masa nini Bidyut Songrakha, Rana Kishore Reang khe chwng koyek jon borok chwng neta rok kwtal party khlaikha, IPFT khlai laikha, kwtal dabi, separate state ni lwi chwng aphuru chwng Nowai auditorium ta muitu mano ang Khumulwng Nowai o chwng kaisa kwtal party IPFT bumung rwgwi chini dabi, ekta dabi tongo separate state, based on ADC area. Khlai chwng kwtal party khlaikha 2008, 9, 4 tarik March. Ei aro hoite chwng suru phai. Hai kwbangma borok tongo, like minded tongo borok rok, kintu prokash phaiya ta borok nukjakya. Chwng khe ekdom phang phang nukjago chwng aphuru. Chwng sak bai, mang bai, kok bai, chwng aphuru chwng khe separation hamjagwi chwng phaio. Onek borok chini kormochari tongo, chini intellectual tongo, borok chwngno begging khai tongo. Borok hamjago, chwng borok kaisa phaimaya. Hai khlai chwng support manwi chwng. Aphuru bisi borok wngya, ang muitu mano first chini Nowai auditorium conference borok. Rondi 150 200 jono borok swk bara bangya. Na joto area no. Joto area no twi. 200 jono khe chwng kaisa form khlai rikha. Hingke abo hai khe kaisa chini background chwng sina nango. Itihas no siya hwnkhlai onek borok tabuk salai reba. Ang si separatist sano, ang si Tipraland dabi khaio, hai khe hwnwi onek borok salai. Kok khe o jaga ang nai mane khe, jephano sathung, jephano hwnthung, abo kebu, abo common people, chwng sana nangnai je public abo naio hai se. Ang naiya, public naio. Abono chwng chini bisingo chwng abono chwng ma salainai. Ang obono buchio Tiprasarok je omo hai chwng birman mamani. Tabuk nwng place hai thangkha. Bolong borok, bolong bo yapro chwng khe bono ang khe ani nije mote khe bono freedom fighter hwngo. Sak tam bolong borok tang ba. Onek borok terrorist rok saya deba. O word ang theba muchungya. Ang jemon bono terrorist bihiya. Chini Tiprasarokno khe ang jomsa, they are freedom fighter. Borok struggle khlai thango for survival. Chini osidorok khanamo borok fight khlai ble. Ei omo hai. Hingke Sir, nini kokno sachi teisa aro nini je nokni puila party 2009 je March mas ni 4 tarik norok je IPFT ni bodol songsakha. A songsamani yagulo norokni hapango norok abo achukha. Norokni sanmung, mane norokni bolte Tiprasarokni bagwi. Tiprasarokni je sanmung, mwthangnani bagwi Greater Tipra, sorry, Tipraland. Yakaba chini Tiprasarokno alada state khlai risidi, amono ble sanmung. Phiyaba kwbangma swkang rogo chwng nukha, Delhi rogo thanglai khani Jantar Mantar rogo dabi khlaimani, jemon nwng je achuk thaio tongphuru chini Tiprasa hamkrai montri wngwi achuk tongphuru kwbangma omo hai thangmani nukha. Hinkhe tabuk je o Tipraland, amro tei ekdigi thangkha chini Tipra Motha hinwi tabuk je BJP, IPFT, Tipra Motha gwdalwi je hapang khajak chini TTAADC bai, tini wngkha Tipra haste hwnkhe a jaga tei bubagra twi sanjakha Greater Tipraland. Aboni yagulo tei kaisa sanjakha Tiprasa Accord. Abo to joto hasteni lukurokno saimano. Phiyaba nono tabuk nini thani obono kaisa bujinani muchungmani kok khe norok le puilano hoite je o Tipraland hinwi je Tiprasani bagwi hamkraini bagwi norok je yapri puila semani ba norok chengmani ba. Hwnkhe tabuk o je sanmungrok, thaising ang kisa abo nono swngma hai swngkha. Agini rajani amologono ba chini Kanchan Prabha Devi chini tini Maharani Kanchan Prabha Devi bo tini obo khe sanlangkha. Kintu phiyaba tabuk jora, aphuru no hoite tabuk suk jora, mane tabuk ke muchung norok aswk kosto khai sanbo sanbo se tabuk jora mungsa aboni mari manya kho. Abono tile tamo Si, abo to belai nini proshno to belai ni kothin proshno wngkha, ba kaham proshno, bes lai. Mungsa phano mane bedogwi rijak ya kho, je tini kendro sorkar ba Tripura haste obo to mungsa phano obo employment wngya kho. Hingke abono twi le nwng mane bo bahai kok rok lukurokno sana. Tamo khe ba? Chwng hai to buktubugi borok, ang abono sana muchungo. Ang cherai phansino obono uansugo je chwng thansa mangnai, phan kwrak mangnai. Thansa kwrwi khe nono bui chukya. Nono bui kebo dam roya. Ang thansani bareng belai hamjago. Jemon ang TSF tongphuru ang ma hasinai. Kwbangma sir kharang tonglaiya phuru chini. Ang TSF ni General Secretary no mung tongmo 1996. 1996 o ang TSF ni General Secretary plus ang college o Assistant Professor khai tongo MBB College o. Aphuru bo chini borok sarkar kebo borok mata boino phairak liya, abo CPM amal. Chini anchalik dolni neta rok joto no achukjak. Kwbangma party tongo, TNV tongo aphuru alada party, TSP alada party, TUJS alada party, TSF tongo, aiklai tong phano kebo kebo mata chara rok maya. Nogo achuk chupchap. 96, 97 rok nang abo nok kok rok ta. Kok rok ta. Hingke ang uansukha, abro ang TSF General Secretary. Tangwi chini borok tabuk kunu jaga lorai lai liya. Bolong borok bo aphuru ja kebo ongkharak ya. Kirijago. CPM sorkar ni saima borok to belai khe abo tini borok torture khlaio. Hingke joto chupchap 1-2 bosor kebo kok saliya. Ang kha kha na hakhe tong ya, chwng thansa mangnai. Ani ya chini TSF ni uddog bai, chini chesta bai, chwng Gamsa Kwprago chwng tribal convention rikha. Kono party ta hindi, bon dhormo ta hindi, Chwng TSPP, Deb Dokloi song dol, bono bo ringkha. TNB, Bikarangkhol dol, Bikarangkhol Debbarma dol ringkha. TUJS, abo khe chini Horna Debbarma song TUJS tongo, Nogondra Jamatia tongo, TUJS borok ringkha. TSF no ringkha. Even chwng CPM no ringkha borok, Monomoti borok phailiya. Hwnkhe pas soita dol chwng kuthum laikha Gamsa Kwpra o. Tangdi chwng hai tongnai. Chwng sabono kirinai. Chwng thansa hwnkhe chwng kebono kirinani dorkar kwrwi. Hinwi chwng Gamsa Kwpra o tribal convention khlaikha 1996. Dui din chwng tonglaikha, hopung samung kok salaikha. Kok salai chwng, aphuru no chwng bung IPFT hinwi phal laio. Aphuru chwng thansa muchungo. Aphuru onek chwng kosto mankha TSF rok. Chwng nogo nogo thang kok koikha. Da Debraj Dokloi nok thangkha, Nogondra Jamatia nok thangkha, Bikarangkhol nok thangkha, Ada Ananto nogo, Samaton Tripura, Nogondra Jamatia, Robin Debbarma, kwbangma chini tongo. Chwng nogo nogo thangwi koilaikha. Chini TSF torof theke chwng kaisa convention khlaikha, tribal convention, nirok Gamsa Kwpra o phaidi. Chwng joto guri chwng salaikha, response mankha, chwng bo phaikha. Motamuti neta rok phaibaikha. Hakhe chwng aphuru no thansani bagwi chwng IPFT khorang tisakha ta. Kok tisakha. Tini ang omono tabuk sana muchungo. 2018 o chwng paikha. IPFT bai nini romdi BJP alliance wngwi, triple alliance bai chwng pass laikha, chwng paikha, chwng CPM no norwi rohorkha. CPM 25 bosor lagator boroni raj no chwng norwi rohorkha. Abo chwng saimano, joto saimano, BJP ni aphuru borok strong kwrwi, IPFT ni strong, IPFT ni phan bai BJP rok sorkar khaikha, kaham kok. Phiya ba nwng nukha na, ani amalo ang 4.5 bosor tongphuru, ang je chatiyokmani, ang je chesta khlaimani, ang bui hiya phano ani jora ang borok mang se. Do onek borok ang amo clear rwna muchungya. Ani khe omono chwng step by step thana nangnai. Jekono phat khlai samung chara maya. Step by step no ma khlainai. Ani obono uansuk. Ta onek borok salaio. Nini Tipra Motha rok great development pok thangkha haiya, ahoya. Nwng jekono jinis step by step thangya hwnkhe abo derao. Hwnkhe tabuk chwng step by thangna nangnai. Abono ang age bo kok sao. Chwng IPFT sorkar tongphuru bo ang khud ani chesta bai, chini chesta bai, chini party ni chesta bai, abo ani department torof theke, ani tribal welfare department torof theke ang bill prostab tobo. Je bill tobo je nini 125 amendment bill. Abo ang hoito no abo kari jao. Aphuru chini director rok ako Tanushree Debbarma no khaima khana chini bwrwi khoroksa khub dynamic, nama kwrwng mane khub brilliant chini TCS officer, IAS officer Tanushree bono help khaikha. CK Jamatia bo bono help khaikha. Aklai onek director rok nini tekha tongo tini LK Darlong bo tongo. Borok ano chubagwi chwng draft khlaikha. Kha draft khlai chwng 125 amendment bill ni draft khlaiwi chwng pathak rokha. Cabinet approve khlaiwi chwng Delhi pathak rokha. Abo khe chini achievement. Aro onek kisu tongo, abo chwng mankha hwnkhe. Abo ani amalo no khaijago, abo ang kaisa gorbo. 125 amendment bill no chwng draft khlaiwi, cabinet bill pass khlaiwi, approve khlai chwng Delhi pathak rokha. Obo kaisa ang khlai mankha. Tei kaisa hwnkhe tamo Kokborok Roman script. O Kokborok Roman script no bahaino ani department torof theke no chwng kwbangma toitho karigwi, document karigwi, draft khlaiwi, aphuru bahaino chini CK Jamatia ano help khaikha, Tanushree tongo, tei Darlong tongo, tei chini ani PI masa tongo, chini senior officer Dhananjay Debbarma, TCS borok ano kwrwi help khaikha. Draft khlailai chwng 2 sapta khobong sabong achuk lai chwng Roman script twi bo chwng cabinet chwng ang pass khaina chesta khlaikha. Pass wng twi twi ang abo ang tei saliya. 80% sam complete. Takhno file khlaijak. Tak chini Bikash Debbarma tribal minister bono sir swngwi di. Boni bwsa takhno file tongkho, file pending. Abo keep abeyance rijak. O Roman script ni cabinet o approve khaina bagwi file, o file abo keep in abeyance. Abo to sthogito hin rwjak si. Tabo tisa mano. Borok tisaya. Abo haino ani little achievement ang sai mano. Motamuti approve khaina bagwi ang ready khlaikha. Abo unfortunately durbhagyo ang sana muchungya. Chini bisingo no masa musu abono atke atkegwi pass khai maliya. Tobo 80% kam complete. Tei kaisa, Ano phone. Ang committee khlai lagwi 100 ta bumung ang swlaina bagwi chesta khlaikha. Tabuk tongmani aro file tongo. Kwbangma chini ageni itihas no tei revive khaina bagwi, punoruddhar khaina bagwi ang tarni Dumbur Dongoi maro akorok kwbangma chwng bumung list o ang committee khlaikha, approved by the government. Chini nini TRI hoite, TRI department hoite ang comment khlaikha, chini Sukendra Debbarma bo khe chairman, boni joto intellectual ringwi ang kaisa committee khlaikha. Borok samung tangkha 6-7 mas. Chini age ni bumung kwmai thangda rokno chwng kwtal tobonani. Tani Monaikhor, Monaisora hwnma rok, ha? Chini Sunasora, Twisa Rangchak, Sunasora hwnma rok. Aborok chwng jotono khai prai 100 ta bumung. Agini kwcham no. 100 ta bumung tikhlai tobo. Kagse kwmai thangda bumung pharpinani. Committee bo khlaikha, khebo khlaikha. Tuk tak kaisa kuisu chwng change khaima. Tani Hathai Kotor example. Chwng abo cabinet approve khlaikha. Nini Gonda Twisa abo cabinet approve khlaikha. Hingke tini ta kisa khe ta Hathai Berem. Abo khe nini Athromura. Athromura. Hai khlai chwng koikta chwng khlaikha. Ang aswk khlai manliya, ang tongphuru tin charta chwng bung philkha. Simple abo little achievement. Mane chini kok bai. Chini kok bai. Tini Hathai Kotor khlaima rok. Nini tabaro ni airport, Bir Bikram, abo cabinet approve no. Abo chini amalo wngdo. Especially chini tribal welfare department, ani department belai important department. Asole tribal welfare department onek department kotor. Joto chini related ni tribal issues, Tiprasani issue khe ani oro phai. Abo wngkhe tribal welfare department belai khe important, abo chwng kaham khlai kha khe charo mano. Hingke nini abo haino chini hore hoi tini mubungo. Chwng chikon sa abo samung chikon sano. Abo to khlai phunukha bole. Hingke ang tak sana khai si. Tabuk nai di, chini borok rok belai kheno tam sanai khoroksa khoroksa hingsa wnglai, abo ang nukha. Ang muitu mano, jokhon ang montri tongphuru, onek borok ano tamo na khlai tong, ano borok bengai laio. Nwng a tam tung kono kam khlai maya, a tam montri chai tong, ongkhai phai sidi, resign ridi, kwbangma neta peta ano salai. Abo ta, abo neta ta montri MLA chai tong belai. Montri, MLA, nini chairman rok chagwi, ha? Nini corporation chairman rok chagwi, nini kwbangma chairman chagwi, gari, Scorpio gari nagwi, kota nai tonglai bole. Ekei bekti ano sao, aphro. Ang da phung mano, meeting rogo. Take chairman rok chagwi, borok khe gari rok khlai, kota nai tonglai kha. Aphro khe ano sao, "O, sir, meba nang kono khlai maya, ongkhai phaisi, sok phaisi di, na tam khai tong." Ang tak borok aswk thaio, borok tam khlai khe phan kok tani khe. Ang khe mohai proshno khlai ta. Ang ta borok mohai tani hiya. Aphro ang maje maje afsus wng ta nije na, realize khlai ta. Realize wng ta. Ang ta muitu mano, o thon te chini Sodev Gotta thwi thanglaga, boni nogo. Aphro ang montri tongo, boni nok te tabuk Rajbari go. Rajbari. Aro 2 din meeting lai khasa. Tabuk je MLA chai tongnai rok, montri chai tongnai rok, chairman chai, chairman, chairperson chai tongnai rok. Are ano halai, are okhai phai nwng phai khe thing thangnai. Ano bo sao, engine bo sao, ai to okhai phai lai sidi, montri tam khai sonai phai di, ano borok bengai lai ta. Tamni ang wansugo, obono hingsa nang borok. Aro ang montri wng tongmani, borok ano hingsa wng ta. Borok wansukya je Mebar Jamatia 25-30 bosor yakung bai hingwi samung khai phaimani. Ani gari kaisa tong, chikon sa gari, Alto gari, ang ye chalogo. Dharmanagar hoite, Kailashahar hoite, nini Gondasora hoite, chalogo ang kisa guri phaimani. 10-12 bosor. Jokhon te 2008, 9 se de IPFT. 2009 hoite 18 jora. Prai nini 16-17 bosor, ha? 15 bosor hai wngkha nadi. Sabung hobung thuya chaya. Ang ma saya, chini dol ta. Sir, nini o je Nok, nok, chini IPFT ni bwswk movement kwrak aphuru. Rastro khlai kha chwng 11 din. Nini 2016 o nwng Asta block tok lai kha chwng. 60 ta 70 gari sokjak kha. Case wngkha, onek borok khoti kha chini borok. Takhon chini kwbangma tam muitu khai tongo. Abo Abono sir nini kono sajiya, manjumani tabuk se hincha. Ya khoroksa tei khoroksa no je yasi surmani rwgwi je nini kubui samungwi. Abono teibo kaham khe tabuk, nini abo nono nini abo to personal. Phiya ba dopha ni phaisingo chwng nahar thang hwnkhe Tiprasa hinjaknai rok. Tiprasa hinjaknai rok tamo hwnkhe tini, manthai je sanlai thani o, obono nini thani o kisa, lukurokno bujirwi khna rinani yakha bai chini naitongnai joto khajani takhuk tei bukhuk song. Obono je nono swngna muchungmani kok je dopha rok kwbangma chini manthai, chini Tiprasa hinjaknai rok. Tini chwng nugwi mano, Tipraland sanma jaga bo tini kubuni dopharok phaiya khwnwi Facebook ba social media ni bwkhak twi khlaiwi yasi suriya. Tiprasa rok omo hai khlai tongo. Tini Greater Tipraland santani bo kubuni dopharok mungsa yasi suri kok saya. Tini Tiprasa Accord santani bo kubuni dophani borok phai yasi suri abo rimaya hinwi kebo kok thai sanai kwrwi. Phiyaba Tiprasani bisingo Tiprasano sana thang hwnkhe wak tok swi hinwi kutugwi pailaio. Hwnkhe obo bo nugo tabukni neta hinjaknai rok, montri, MLA hinjaknai rok. Agini jugo hwnkhe nogo thangwi walalaio. Phiyaba tabuk hwnkhe social media ni bwkhak tei walalaio. Je phiyaba nini samungno, mane Tiprasani samungno Tiprasano je seplemani je thaichingni kok twi no, o kokno ma sungsinai sir. Obo hai khe Tiprasani manthaino Tiprasano seplaiwi tongo. Obono rwgwi le je obo hai khe je yasi surnai, kok sanai, yakhe ba social media ni bwkhak phainai rok le sir nwng nini bwkhak twi nwng bo hai kok rok sana muchung. O kokno ang age bo saka. Chwng thansa hai salai jotono. Thansa hai nong maya. Thansa hai kok sa jara no hamjakma tongnai. Abo kok sa, age bo sok sok. Chini bisi hamjakma kwrwi. Sudu hamjakma simi paiya. Tei kaisa belai important kok tongo. Nakarmani. Forgiveness. Abo chini borok bising kwrwi. Nakarmani kwrwi. Protishud nalai no mang chesa tonglaigo. Nakarlaimani kwrwi. Manush matroi bul hai deba. Hwnkhe chini borok hwnkhe tamo kha, o chikon sa bul hwnkhe abo salai sinai. Boni kaham ni kok salai liya. Abono ang age bo kok saka thansa hwnkhe, pala thansa ni mari hwnkhe tamo wngnai. Love, hamjakma tongnai. Hamjakma bisingtwi nakarma tongnai. Nakarma je borok kwrwi. Su protishud nana mang sing tong khe, abo teng liya. Thansa wngwi maya. Thansa wngwi maya. Abo wngwi chini neta nang koinai. Chwng kha ma loknai, buha kor mangnai. Di phiya tei chwng kok belai important ani realize tong. Je kwbang kok sanai, aboni bisi del dera hai se. Kok kom sai tongmani bono kaham. Nwng nukya deba chini borok kwbangma kuno kam khlai maya. Boni kuno achievement kwrwi kok khlai kotor kotor. Hai khainai sokone. Nwng khai phunukna ba? Nwng khai kisa achievement phunukna ba? Kintu nini kuno achievement phunukmaya somajo, nwng khe kok khe kotor sai tongkha, abo chaya, bo chaya, hai se abo kothokya. Abono chwng, ang sob barar ma sao chini dopha o, je chwng je jwngjal wngmani, abo keboni bul ya, chini dophani bul. Nwng compare khainai di bini dopha bai. Mizo, Naga, hondi, borok omo hai wnglaiya. Ang kaisa non history kaima sanai. Ang mondir tongphuru ang thangkha Dimapur o, Nagaland o. Ang North East borok bai onek touch tongo. Aroni S C Jamir ni khana khana. Agini bo prai tin char bar mukhyamantri wngjak, S C Jamir. Onek borok kotor. S C Jamir bo governor chakha, Maharashtra ni, Goa ni governor chakha. Tabuk tongkho. Boni boyos aphro ang thangphuru 2022 rok khana. Aro mon tongkho. Bo 95 years. 95 bosor boni S C Jamir. Bo thangnai di bo nok bo Dimapur o. Boni nok thaisi 100 gana se kagani. Nok thaisi nok thai. Te kubuni tabo sana ba bad jagadi. Ba bad jagadi. Bo nok hana khe prai 5-6 minute gari kai ma thango. Boundary oro gate, wood bo nok thangni se. Tar no bwswk kotor na. Birat. 3000, 3000 tamo ala kono compare ma khai. Ei jami aswk gwnang, aswk borok kotor, baha kuar. Gang thangka, bono bwsla ang bondhu. Congress khlaio. Ang tlang thangka, babai malai piti. Gang montri khe bo khungsa kha. Na hano gabak kha, han photo rwkha bwlang age rogo. 95 years old, tabo access kakha na. Hingke ang borok bana kha bono. Ano kha bukhuk kusa, "Are, Jamatia, Jamatia, Minister Babu, Minister Babu, I am very happy you have visited me." Hingke ang bono sakha, "Ba, aswk borok kotor o, bumung khnajak bo ang first time malai bo bai." Hingke ang bono swngkha kaisa kok, "Sir, nwng nini life nwng tamo khlai tong tabuk? Nwng to retirement wngkha, nini boyos bo swngkha 95 years old. Nwng tamo tamo Chwng hai kho, khunju bo kaham, mokol bo kaham, joto kaham." Mane jasano fulfill. Fulfill. Hingke bo sago, early morning ang bachao, 5 somoyo, 5 morning ang bachao, half an hour ang play khlaio, badminton thwngo, ani PG ro badminton thwngo, twi tukuo, oli ganung bai tamani breakfast omo khlaio so. Badminton thwng mane wana kha bono. 95 years. 95 years badminton thwng daily bo badminton. Hwnkha khe ani berbo swlai misa. Hwnkha aphuru bo sao, "Nwng ang tam khlai so?" Ang to IPFT hinsa aphuru. I am a minister, I belong one political party, IPFT. Oh, your Maharaj, Bubagra, I say, "Maharaj, what is doing?" Bo kwtal party ni. Yang saka bo Tipra Motha. "He? Why don't join him?" Ano bo kul kha ba phuru. Nwng hoida, nwng bono help khaidi. Nwng raja nwng thang help khaidi. Because he is your king. He is your leader. Go and help him. Nwng bo bai join khaidi ano. Aphuru bwkha thwk nangkha. Buini borok se khe na sai tongna hamna gadi. Nok tham thansa lai maya. Nwng Maharaj no help ma khainai. Nwng bo no thang help khaidi. Ang o ko agel sakha ble kok no ang wasi debate sakha ble. Aphuru ang bwkha thwng thangkha. Ang mo jomai de go and help him. Go and join his party. Because he borok sinlai o. Age borok Congress limani. Ei, nai, nai, hwnkhe abo wngno ang khe thansa no hamjago. Chwng bai chwng, jekono kaisa dol, ekta demand khlai lai maya. Dui tinta party ek demand khlai maya. Hwnkhe tao Greater Tipraland bo ekini kok lai, Article 2 and 3, separation bo sano. Dabi to eki ble. Hwnkhe chwng tongmani sikhi sasa. Ang tesa khe borok thansa no tesa khlai kha. Chwng tangli bat pat tong lai ne ba. Chwng emni phan kom, chwng komjur. Ei, aro bisi bisi pat pat wnglaio. Neta bo tholaiya, dol bo tholaiya, hai bo tholaiya, hwnkhe no bwkhe aro sujuk nang. Hwnkhe chini Maharaj song phaigra kha. Bo chini oroni Rajporibar borok, oro hani nokphang. Bono naigrana ba, ang khe bong sao ta. Nwng bono sujuk mari nai. TUJS rok 18 bosor, 19 bosor pore si ADC mamle. Borok se fight khlai kha bole, TUJS rok. TNU fight khlai kha, TUJS fight khlai kha, danga nang kha. Erpor si sadharon district council mano borok. Hwnkhe tamo separate state manani bagwi to abo sujai bole. Abo ma sonang bwswng. Abo kalai se bole. Hwnkhe nwng district council mano bang se nwng danga nang kha, hajar hajar borok thwi kha. Butharjak. 18 bosor, 19 bosor nang kha. Kachino chakha jang. Tamo separate state manna bagwi onek kothin bepar. Chwng tei kwrak khe swngma khlainai, tei thansa khe ma khlainai. Hwnkhlai se ang kha o tamo wngna ba. Nwng Nagaland no boro important ma tongo. Mizoram boro important ma tongo. Chwng ta bini important rinai ba. Mari nai. Hwnkhe o chini bisingo o divided wngmani bagwi. O nwng tei samani hai. Ang sak bai sa Tiprasa, Tiprasa no hinai tonglaikha. Tiprasa no sai tonglaikha. Obo khe to wngya. Buino to hai nukya chwng. Political party different lai mano. Kintu bektigoto bai khe salaimani a belai chaya. Abono ang bar bar no koinai, chwng bwkha ma loknai, kok kom ma sanai, hwnkhe public no chwng yakai ma rwnai. Public tamo nai. Ang kha ka o tabuk chwng Tipra Motha Maharaj ni netrite chwng agoi tongo. Taphano ang bises khlaio chini public rok, ang to onek para o meeting bising khlai phano ang para para guri. Ang kono social media phunukya. Ang hai nok tong phano ang onek para thang guri kha. Ang Korbuk thang kha, Omorpur thang kha, ang khna thangnai Korongsa thangnai ang guri. Ang social bale tas tong. Nai nai mane tak phano 80% above, 80% upor Maharaj no hamjao, Bubagra hamjao. Hato common people rok. Besibak chini bura buri rok, okra rok, bwrwi rok. Hwnkhe je baire pori tongnai rok, sikito omali borok, student, youth, Bubagra no hamjago, Bubagra borok support khai. Nwng jeswk kok kotor sai tongdi, tamo khe neta rok bisingo tongwi phano mano. Mora bo sijak kintu o kokno. Public bono ukulok tongo. Ang kha kago bo success khlainai. Chwng bono time ma rinai. Bono chwng support ma khainai. Boni ba maja maja bo dukhu nangjago. Je chini bisingo no bahai wng tong khai chwng bahai khe mannai. Ang teibo sakha bole haino separate state manani, full fledged manani abo samni bepar ya. Onek kothin ma khainai, samung ma khainai, kubui o ma tongnai, chini takhuk takhuk chini Tiprasa bising chwng thamma hamjak rwnai. Hwnkhe ang nukha, ang bumung khuliya, belai khe unfortunate, durbhagyo hwnmano. Chini party ni bisingo si party bai tanglai tongkha, nanglai tongo. Abo tongwi maya. Chwng kha ma loknai. Kaham bo tongnai, hamya bo tongnai, ekta party to. Nini family o si, kaisa ang age bo chaiphuru muitu mano, ani ma baba song samani. Swkal kwrwi gang khamai samani. Swkal kwrwi para singya phu. Para ke swkal tong nangnai. Na swkal no boro hem bugwi rwnai ko ya ble. Swkal kwrwi gang khamaya hinwi samani abo tak muitu mano. Para kotor hwnkhe aro swkal tok tongnai. Borok hamya tos tongnai. Nwng borok hamya khe para rwkhlai rwnai kok ya bole. Kaham bo tongnai, hamya bo tongnai ta. Hwnkhe party bahai bo tongnai. Nwng party kwbangma ta Tipra Motha kwbang party tongo. Kaham bo tongnai, hamya bo tongnai, khetra bo tongnai, lekha kwrwng bo tongnai. Jemon je soman kwrwi. Kok kwrwng bo tongnai, ha? Ei omo hai tongnai ta abono. Aswkno chwng doijo khlai limya, sak bai sak adjust khlai limya. Abono sobche problem hinwi ang kha kok chini dophani bisingo ba chini party ni bisingo ta. Hwnkhe abono ani koimung wngnai, chwng phaidi, chwng chini bubagrano chwng jora ma rinai, chwng bono support ma khainai. Ani borok khusi ba, ang neta wngwi tong, MLA wngwi tong, montri tong, abo ang khusi torjakliya. Ang to sama kwlaio, ang ani jibono ang kisu ang bugi kha, suffer wngkha, enjoy bo khlai kha. Boni bagwi ang tabuk chup khe tongo. Asa ang MLA wngnani bagwi, montri wngnani bagwi, ayang thangnani bagwi, Dubai thanani, America thanani bo ang muchungliya. Ang to sara India, bo sara world gurijak nang sai mano. Ang tin bar thangkha Switzerland no. Prai sara Europe ang joto tour khaikha. Ani ekmatro America thangmai kho se. Ang Thailand thangkha. Ang nini German, France pura guri baikha. Dubai thangkha. Gini yo thangkha nang Abu Dhabi thangkha. Ani guriya kwrwi hwnkhe abo Isorni hamari bai ang thangmano. Ang aphuru politics khlai kho. Abo aphuru mang thangkha. Abo bagwi ang tini montri wngkha, MLA wngkha, ani kwpal kaham tini ani Asrambari borok ano asirwad khlaiwi, ang da bata mangwi tongo, ang bata chai tongo, ang thwiyasak bata chai thangnai, ani kono problem kwrwi, ang kebono kwthang ang bank khlaima nangliya, ano rang rwna nang, ang saichung kwlai thangmano hai se. Tamo khe abo ani, tamo ani kormoni phol hwnmano abo. Ang dukho khlaimani, ang tabuk abo ang khusi wngo, ang kebono hamya heno muchungya, ang kebono obo hingsa bo nangya, je wngmang to tamo khe ba chwng public seba khaina phai ba, ang se public seba khai thangnai, abono ang naigo. Teibo chini dopharok, ang obono ani request wngnai, chwng okra chakra chwrai khonai, chwng jotono adjust khe ma tongnai hai se. Chwrai okra ma maninai, okra chwraino ma hamjaknai, obo khe joto chwng chini somajni bisingo, dophani bisingo, amar hamjakma kwrwi hinkhai, bo hinlaio, bo salaio hinkhai, bui chwngno mwnaio hai se. Chwng buini dophano chwng compare ma khlainai. Noni Mizo, boni Naga, even nini Mizo rok, obo nini Assamese rok, borok bwswk, borok sabai se hamjaklai. Kintu chini borok hinkhai abo hai wnglaimani nukya. Borok ang, abono ani last koimung no wngnai. Hai chwng jotono bwkha kolok mangnai, bwkha kuar mangnai, chwng sak bai sak chwng hamjaklainai. Belai no hambai sir no chini North East Tripura habanogo, tini nwng chini jora kesep, tei nini khuk kwtwi yakhaba nini dophani samung tang bwtang khai phaimani rokno, tei bwskango chini Tiprasa yakhaba chini dopha hodano mwthangnani bagwi je kok kwcharmani yakheba bwskangni bagwi uansukmani uansuk kolok yapri senani bagwi chini joto dophani Tiprasa rokno nwng kok kwcharna bagwi sano belai hambai, khulumbai. Obo hai kheno norok salbrumno nai tongdi chini North East Tripura channel, tamni khe chwng norokno kok rimani tongo, thwngkwrwng bodol, rwchapkwrwng bodol, yakheba sumui sukrung, yakheba dophani bagwi hamkrai tang bwtang tangnai lukurokni thani chwng norokno, norokni thani o twi phainai tinini hai kheno kok kwtwi, lam kwtwi khlaiwi bwskangni dopha mwthangjaknani yakheba Tiprasarokni hamkraini bagwi lama tamo tong? Obo hai chini tabuk wngwi tongmani jorani koklam pandao. Obo hai kheno puilani hoite paithak jora nai tongmani bagwi norokno bo haino hai hambai. Tei tini jorani bagwi bwswk jora tino haino hai nong bagwi chwng nangkukmani koklam panda twi phainai. Hambai. Hambai, khulumbai kha.